Wolo, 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 wolo. Lahan keras Boxer 1000 mesin Kubota R2 tidak mampu. Pecah jalan. Paiman. Pola Mbah Paiman ya le. Bajak tanah buat ulur jagung Desa Kuntip. Lahan dekat pemakaman umum. G1000 Boxer. Bayek, pulang dulu Bayek. Polanya Bayek. Gerobak pengangkut roda pada traktor. Karena musim kemarau, lahan ini perlu pengairan dengan sibel. Kalau tidak dengan pengairan sibel, kurang mampu airnya di Desa Kuntu, Untung Boyolali.